US record van um law Myanmar Kawlram mi Chin mi an tel ti um lo. Cu zei na theih la le na hrut tuk me keimah hman kan khua mi hman ai tel ka ti na lak cun a tluk na va hru khawh cu a ka farnu midang cu si rih seh um rih seh ka farnu bak si cu. Okay okay. Chim law number chim dik. Hurcha le lulpi. Hurcha le lulpi. Oh! A few moments later. American cu khi khi tuah khin pazeizah thla Boulder ah khin vei lo khin um CBP timi vei lo khi pazeizah thlan um CBP khi na na thei maw zeizah thlan um Boulder security khi Border security cu pazeizah thlan um thong 60 reng lo an rak chiah hna kha. Thong 60 reng lo an chiah hna. Border security cu an na chambau tuk caah Mexico ram chungah zoh he Mexico Mexico pawl hna zong kha thong 20 an hal hna. A biapi mi a kal kho la lo. Si cuti si ahcun zoh he keimah nih keimah nih kan hal lai le a puan tete kan le la mu. Kha US ram i Mexico ram a lutmi cu legal man si illegal puan a puan te lawng in. Nangmah nih khan na duh ning paoh kha na chim ning paoh kha cun thil kha si kho lo cu mu. Ka ta Sila sila US nangmah nih na chim ning da ning paoh khan si kho lo. America nih hong lut mi paoh paoh cu cozah nih khan a hong lut neu zaangfak nan si ne ti an luhter mi hna si. Cati si Laimi tampi an um khi tu tu chungah khin a hong lut mi chungah khin Laimi tampi an hong i tel ve khi na theih ding mi cu na theih mi an um maw Laimi Southern border i hong lut mi chungah khin Laimi tampi an tel khi. Sihlah kan hal duhmi cu Laimi e Kawlmi e Muslim e cuai kha ka ti lo. Okay. Border ram i a lutmi Okay ka theih fian ka theih fian kan phungning man si phungning lo. Illegal na si maw timi ka ka van mah khan i khan phi chuah seh. Malaysia Kawlram i Malaysia na um kha illegal maw si legal kha na si timi te kha. Kei cu Kawlram in ka ratnak cu Kawlram bawi ruangah Malaysia ka phan. Malaysia ka phan le Malaysia in US ram ka phak cu legal tein ka phan. Kan hal duhmi cu na khen lo caah na thiam lo mah kha cu dai cang seh. US ram ah zo US ram i bia chimmi vialte nih Atu ah House Speaker Mike Johnson, Donald J. Trump, US ram vialte nih phoning lo Mexico ramri a lutmi vialte minung ting hlei khat reng lo ting hlei hnih cu illegal an ti nangmah le lawng nih legal na ti cucu a mak taktak mi mawl karuk za ti kha si. Okay, ka van in chim ve cang la. Nangmah nih khan a phi na pek dan ah khan khika khan na hong le Malaysia khan illegal in rili hna in na hong le passport lo in thli thup in hong kui na hong le khika hmun ah na um cu Malaysia khan nai dor le tlaih khih le vai hin na um cu mu le vai holh zong na thiam lo cu kha bantuk khan e tiah refugee na sok le na hong khika zong ah khin wo ti an hong lut lo cu vei lo khi an sok ve cu hong luh khawhnak ding khi ram Mexico khi an van sok cu an van sok ve le kha cozah nih a van pek hna cu cozah nih van pek hna le an hong lut cu le kha bantuk khan si cun an nih zong kha le kha kha nangmah nih khan vai Laimi phanmi vialte zong khi na thei hna lo cu kha kha ti kan si kan dirhmun cu ai khat cu. Cuti si ahcun maka Mexico ramri ah a phanmi Laimi na ti lemang le minung pazei thla na tel. A an tam tuk va dot hlat nangmah. Salha salha an tam tuk ti si lo. Ka chim la lo kha bantuk number in. Kha bantuk a lambar kha cun ka chim la lo. Ahohmanh ra lo. Va dot hlat kha kha cu. Mexico ram in. Mah kha kong cu biapi hla chim ding tam. Salha salha Laimi na ti le maka zawn ti ah ka ti. Mexico ramri a tuah phung ning lo a lutmi ah Laimi na tel lo. An i tel lo te ko. An tel lo. An i tel bak lo te ko. Na tel lo number vun chim. Zia an i tel lo ti hi kanmah khuami hme an i telmi ka theih cu. Salha. Salha. Nanmah khuami aa telmi aa telmi cu van chim. Van chim law number van chim dik. Hurcha le lulpi. Ka dua kha kong ka cu ka theih le ka chim cu. Salha salha eh. Kanmah khuami hi keimah ka farnu zong ai tel cu. Na farnu salha an number in van chim law. Zong kan um lo na ti cu. A number in van chim law a ho thlah ra timi kha hau cu. Oh, siseh siseh nangmah bia khan si ko seh mah kha cu mu le zeidang kong kan i ceih cu a nuam deuh mi kha kha cu ka chim ah kha cun chim ding tam tuk ka nei nang zong kha na nei ve men la le kan hal ṭhan te la mah kha kong kha hal ṭhan ding mi um la zeidang kong ah khan van ka hal thluahmah ko kha kan a nuam la cu lo cun zoh hna kan chia la a nuam lo mu. Sala e. Pasal kan bia cu kan bia cu Mexico ramri in Laimi an an lut ka farnu zong a lut na ti cu mu. Kha na farnu a min van chim law aho dah a si van chim hnik. Um ta rih a luh si ahcun thongkhat na cawi la maw? Sala cawi le cawi lo si Na lo. cawi la maw chim ta na ngam maw? Na lih tuk ning le lih cungah dawh na dir ngam cu ka dua. Na cawi ngam la maw? Sala Mexico ramri in Mexico a ramri lutmi bak in kha a lutmi an si. Mexico ramri in a lutmi chungah khan aa tel ci si cun anih a lut. CDF na rak kuat na la CNF. Si hlah eh. Na rak kuat na la le na kuatnak receipt kha na van ka pek la. Le musa kha kong kha cu nuam lo za cang seh vai zei dang kong kha i ruah si nuam tein. Zei cun na ngam ko si cun hi ka chung cun zoh chia la le mu na ngam ko si cun pumpak van ka chawn law kan chimh lai. Ah, Hi ka hmun a chim nga si lo lo. cu. Pumpak Zoh hi. van ka chawn law mi kha ka farnu ka ti ka farnu ka ti cun kanmah khumi ka farnu ka ti cun a za cang mu la midang kha cu ka chim ti la lo la Okay, siseh, van siseh. ka van ka kua law cun tangka thongkhat tu cu vei lo Thantlang ka nak ah na rak chiah ti lo. Salah, mah te cun bia chim ding si lo cu. A Mexico ram chung an lut na ti ahcun ani a lut tehte kha na chim lai. Mah hnu lawng ah zapi nih na zumh lai. Kha bantuk kha bia chim i Kamala Harris Farnu ka bantuk ti na si cu na ve za cu. lo maw lai pa nangmah nih na zumh le zumh lo kha biapi lo cu. Keimah nih keimah Chelsea bawi cu li ka chim bal lo cu. Oh, Ka okay, farnu siseh. hmanh ka ti ahcun na za cang ko lo maw? Si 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 kan na lawm kan na lawm. Mah bantuk ah khan Mexico ramri ah Laimi an an tel tiah atu ah hin US record ah a um lo. Kan chim lai mu. US record van um lo Myanmar Kawlram mi Ka Chinmi dua an nang tel na ti hrut um tuk lo. mi cu zei hme na theih la le na hrut tuk mi ai keimah hman kan khua mi hman ai tel ka ti na lak cun a cu na va hruh khawh cu a Si se si ka se. farnu midang cu si rih seh um rih seh ka farnu bak si cu Okay okay si. ka farnu bak si cu Cuti si ahcun ka van chim ahcun nangmah zong nih na theih la ho thla si timi kha na theih mi si lai na hmuh tu khi a min nei pah ve mi dengmang kha si ti ka na theih la cu kha ka nain ka chim la lo ti ti chim ah ka cu zoh dawh lo cu mu kha an min cuti pawl si na chim ahcun kha kan cu hal ṭha lo lai. cu illegal ti kha cu a zoh chia cang cu Oh kha cuti si ahcun kha bantuk kha na theih fian lomi kha tam tuk chim hlah ka dua na theih fian lo kan nih kan fiang tein kan hmuhmi kan theihmi kha si cu Kha a dang lei kan kal lai mu. A dang lei kan kal lai. Kamala Harris nih US policy zeithla aa timhmi si? Ah tunai ka chim kha zei zei kong thla zei kong lei tiah maw a policy ah maw Sala thong hnih le kum 20 kum nga policy zeidah ka tuah lai US ram zei zei ka, ka ser lai zeitindah ka tuah lai timi kha mah kha van chim hnik. US policy Zahan ah Fox News in a halmi vialte kha van chim hnik. Eh vei lo vei lo siseh kha a pakhatnak ah Laipa kutzung zong vei ah ahohmanh kha thinhang hlah sih. Khi bia cu i el pah phung si cu. Cun a ka zohtu pawl zong nih khan vai phun dangpi khan kan ruat hrimhrim hlah u. Hi bantuk ci dawn Sia tuzan cu kan deng ko lai. Tuzan cu kan deng ko lai. Van thuak ko. Vai phun dang ah khan rak ka ruat hlah u timi kha Sila. a pakhatnak ah chim kan A duh halo hna. tuzan cu i deng ko si. Van Vai phok ko. Ah, oh, oh, kha kha cun na duh duh cun nangmah nih kha cun ti ko la poi lo le keimah tu nih kha cun vai a rak a chung i ummi an kan zohtu pawl kha mu kha pawl kha kan ti duh hna le Kamala Harris cu a policy cu pahra cu kan chimh peng ko kha na duh si cun vai ca Oh, zong chim in ko, kan va chim kuat ko. mu Va pahra chim la. pahra kan ti la maw pakul kan ti la maw 30 kan ti la maw 40 kan ti la maw tahchunhnak ah economic policy kan chim si ahcun inn caw tharmi nih dollar thong 20 le thong nga ka pek hna lai caw hmasa cem nih small business ca thong 50 hei ti bantuk cun ram Mexico lei hong lutmi hei ti bantuk pawl khi a hongmi pawl hrangah khin illegal minung kan phih khawh nakhnga dingah khan ralhau lawng a za lo. Cun an ram an crisis nak khi an ram ai rawknak kha kan bawmhnak kha hau hrimhrim. Kha maka zawn te ah maka zawn te ka mah bia cu zar i seh. Cun nau hrawkmi kong he pe nau abortion kong he pehtlai in siseh abortion kong pehtlai in siseh vai America ah hin a si khawh chungin keimah nih hihi cu ram pumpi cohlan dingin abortion hi nu nih kanmah thu si timi ka pom lai hi ti bantuk Israel Gaza te hna hi keimah nih a si khawh chungin ral daihter kai zuam la hi ti bantuk pawl ka chim thluahmah la maw? Sahlah mah tiang ka za seh. Inn inn thong 20 thong nga ka bawmh hna lai timi khoika tla na lak lai tiah an halmi ko zawn te kha van chim hnik. Khoika tla la ka lak lai ti kha. Na ngakchia ngai hi aw ka duat te. Salah e. Fox News i a halmi kan hal cu. Ngakchia chia lo ti kha chim ding si lo cu. Na theimi kha chim la si cu. Zuat nih hi kum khat ah hin trillion 28 hna 25 hna kum khat i a hmuhmi khi si le kha pawl kha cu nang le kei nih kan phan awk um lo kha kong ah cun lungre se se a se lo ma kha se lo te kha pawl kha pawl kong kha cun Kamala Harris nih a chimmi a chimmi kha ma kha ka ka chim lai mu ka chim lai Kamala Harris nih thong 20 le thong nga bawmhnak ka pek lai timi hi zeitindah ka tuah lai timi kha a hal. An hal tikah hi tihin a chim. A timi cu US ram ah tax tam deuh ka lak lai. Rianṭuanmi ah tax tam deuh ka lak lai. Mah tax tam deuhmi kha atu ah thong 20 thong nga inn caw tharmi bawmhnak ka pek lai. Pakhatnak. A pahnihnak ah atu ah nau thar nau chuak tharmi child credit mah kha thongruk ka pek lai timi kha mi rian ṭuanmi ah ka cik hna lai ka pek hna lai tiah ti kha Donald Trump kong ka chim lai Donald Trump nih timi cu thong atu tan ah child credit thonga kan pek lai tiah ti thonga kan pek dingmi cu khoika dah nan lak lai tiah an hal ve an hal tikah Donald Trump nih cucu ramdang ah rian ka ka tlunter lai ramdang i rian vialte thilri an kuatmi hna ka cik hna lai i tax cucu ka pek lai ti si. Ramdang ah rian ka ṭuanter lai khoika ram ah. Ramdang i overseas rian vialte ka US ram ah ka khiah ṭhan dih hna lai. Ka company ka khiah ṭhan dih hna lai. Cu chung ah cun ramdang i thil a hong lutmi ka cik lai i bawmhnak ka pek hna lai ti si. Kamala Harris cu mipi ṭuanmi phaisa ka cik lai. Cucu a policy kha na theih fian hna cu. Cucu amah bak nih a chimmi si le atu te Kamala Harris tax tax zeizat ka sik lai tiah ti. Zapi tax. Mah mah kha na chimmi zawn te kha vai ka theih pengmi si ko le a ngai tak lo cu Na theih peng ahcun kan hal na chim tung lo. Mah kha zawn te kha anih nih cun overseas ramdang lei rian pohpoh kha ka leng ka khirter peng la ti le Mah kha a ti taktak ah khan a ṭuan lio ah khan te ko a tuah a tuah cu sinak cu force te pawl khi ramdang ah khan a zam min tam tuk cu a chimmi kha hrokhrawl rumro si timi te kha sala e ka zoh la Donald Trump chan lio ah khan American nih hrambunh mi company pawl ramdang an zam maw timi khi rak zoh hmanh rak research hmanh a hrokhrawl bak si kha kha cu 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 an zam lulh cu sala maka zawn ka cu an zam zam lo kong cu kan hal mi si lo te kha kha Kan chimmi Kamala Harris na zumh lo bantuk khan Donald Trump kha a chimmi kha hmaan lo ni kha ka van chim ve cu. Le kha kan halmi tu kha te kan halmi kha a puan kei cu na ka halmi kha a puan kha a puan puan in kan kal lai mu. An tampi ko ti si lo khan mah ah khin kan kal ah kan kal ah a ṭha. Mah ka si i cuti si ahcun nau thlak nau hrawh nu le nu pa le pa i ṭhitumnak cun Atu ah nu a simi pa i let, pa a simi nu ah i letnak ah Kamala Harris in zeitindah ka bawmh hna lai tiah a ti. Zeitindah ka pek hna lai tiah a ti. Mah kha biahalnak te kha pei a ṭha tuk ka ti. Vei na mah kha te kha pei a pakhatnak ah nan theih dingmi cu Donald Trump nih same-sex marriage ka pom lo a ti cu ah tu ah hin vote kawl duh ah ka pom ti hoi cu ah abortion ka pom lo ti le tu ah hin ka pom ti hoi cu abortion nau thah ka pom ti hoi cu to pala hi te tal ti hi te tal hi cu tang ko ne se tiah ai thawh hoi le trans trans transgender pawl khi pawl hrang khi ka cu ka pom lo ṭhek kan ṭhek kan pek mi hna pawl khi pawl ka i thlennak ah an hman tiah ti hoi cu to pala Trump nih hin pom selaw nan pom ve hoi hnga maw timi khi biahalnak khi a um hnga. Ek ei selaw nan ei ve hoi hnga maw ziah nau thah ka pom a ti a pom lo lio khan Na nau ka van pom le Sihlah kan halmi kha kan halmi kha chim ko. Mah a phi pek cu van ngai hmanh. Kamala Harris na lo ngai. Kamala Harris bantuk si lo khi kan kan hal duhmi kha a phi ka pe ko. Nau thah a pom lomi kha nau thah ka pom ti hoi cang cu tu kha. Sihlah sihlah mah kha. Nizan lai keng bak khi si ko cu ti hin ai let cu ti hin hi nau thah pom bal lomi nih nau thah pom hoi cu cu nu le nupa le pa um a pom bal lomi nih a pom hoi cu le tu ah hin hi te tal hi cu pom duh hlah ning ai ti tar le kum vui ah pom selaw na pom ve la maw? Kan halmi kha hong ka let ko. Pasal na si ahcun kan halmi kha hong ka let hnik. Aw, khakha ai ai pehtlaimi si cu. Sahlah, Kamala Harris nih zeitindah ka tuah lai a timi kan hal. Donald Trump kong kan hal lo. Aw, mah kha he khan ai pehtlai le cucaah cun tihin si cu. Number one, Affordable Care Act timi section 1557 khi na zoh lai. Cun chapter chapter 11 khi na zoh ṭhan lai. Mah khi mah khi Medicaid nih khin transgender pawl khi a cover mi si. Rak zoh. Pakhatnak, pahnihnak, pahnihnak zeithla um ṭhan ti cun pastor minung thongkhat nih khan Donald Trump nih same-sex marriage a pom kong he pehtlai in an lungfahnak kong an ṭialmi kha Donald Trump nih zeitin thla ti? Salai e, Kamala Harris kong kan hal cu. Oh, mah Donald Trump kong kan hal lo cu. An i khat ko ti ka chim duhnak kha si. Keimah nih kan chim lai. Na theihmi na theihmi Laipa kuzung he a theihmi a tlawm tuk na ka ti na ka ti sana kha kan kan chim lai. US politic kong cu kan cawnpiak lai. Kha va ngai. A cawn in kan cawnpiak lai i ṭha te va ngai. Kamala Harris nih a timi cu nau thlak nau hronak nu le nu pa le pa i ṭhitumnak Mary i an tuah nu le nu pa le pa i ṭhitumnak i certificate peknak le pawi tuahnak cucu kan liam piak hna lai. Cu lawng si lo nu simi pa i thlen pa i thlen nu simi pa i thlennak mah pawl kha zeitindah kan tuah lai ti sin tax kan tanmi hna kan hman lai tiah ti. Cucaah cu an duhmi si lo cu. Kan hman lai timi kha ti lo lai pa. Tuchun ah khan ṭha tein ka zoh viar ko mah kha kan na chim te lai timi kha ka rak in zoh viar mi si. Nang cu kha pin khan na pet la lo kha pawl khan na buaipi la ti ka rak in zoh viar la ti ko. Ṭha tein ka zoh la ti ko. Mah khi khi a cover tu Medicaid khi zeithla si. Mah khi cover tu Medicaid um cu transgender pawl. Tim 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 Walz kha na thei ma? 2023 April thla khan Vai mah khi khi mah khi a pomnak kha an rak sign thut le sign rak thut cu le mah khi khi thong hnih le 23 April thla ah khan mah khi sign khi an rak thut Kha cuti si cun a dang lei kan kal lai mu. Cun um ta rih mah kha kong he pehtlai pakhat te kha nizan vei lo ah khan Donald Trump nih amah le amah a ti nai ti le the father of IVF ai timi kha zei thla sullam si? Thei ve hlah amah nih timi Mah kha kha biapi tuk cu tu hi political tuknak an hman cu Lai holh kan leh si cun ti si dawh dang ti hin si dawh dang si IVF hi an pa an pa bik ka si ti khi a si le IVF an pa bik ti ka si a ti le kha kha zei thla a chim duhnak si kha kha vei bak in tuknak an hman le tu lio hi kha kha biapi tuk Donald Trump nih nau thlak nau hronak kong i ṭhitumnak kong kan chim lai mu a timi Donald Trump nih a rak timi cu Roe v. Wade timi US Supreme Court nih a cohlanmi i a khiah ṭhanmi kum 50 50 years ago kum 50 a khiah ṭhanmi cu ka lungtling. Pakhatnak, pahnihnak nu simi pa a i let, pa simi nu i let ka cohlang lo, ka bawm lai lo, a ti. Mah cun nu le nu, pa le pa i ṭhitumnak kongah Donald Trump nih timi cu an duh le i ṭhi um ko hna seh. An duh le i ṭhi um hna hlah seh. Anmah ca a puainak um lo. Certificate pek i hnahnawhnak pek ka cohlang lo tiah ti. Kha no, a pathumnak no, no. Hman lo, hman lo. A pathumnak nau thla nau hronak kong. State cungah kai le LGBTQ kan support hna ye ti mu. Salha kha bia ka van chim ta lai mu. Bia ka van chim ti ta lai. Nangmah nih khan chim ko. Bia ma kha si le Donald Trump nih nau thlak nau hrawhnak cu keimah cu state nih a cohlang mi kha ka cohlang ve. US state nih an cohlang mi kha zaruk an tia zaruk zarhra an tia zarhra state level ah kei cu ka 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 hrawm ti kha Mah kha kong kha vai kan chim kan chim cang ko le mah kha fiang ten mu le zeidang chim hal ding nak nei ti maw? Kha adang ka kal rih lai cu. Mah kha si le maka tiang kha kan phan kan kal cang. Cuti si ah teh zahan ah Kamala Harris bia an hal Fox News nih bia an hal le bia an halmi chungah cun US ram 2024 president tuan law zeitindah hmai na kalpi lai tiah an halmi zawn te khan Kamala Harris nih zeidah a puan aa tlaih bikmi si. A zeidah ai tlaih bikmi ti cu vai zeidah ai tlaih bikmi ti cu ka duah. Cucu ka thei lo van chim hnik ah cucu ai tlaih bikmi ti cu cu bantuk biahalnak cu. Ai tlaihmi a policy US ram cuticun ka tuah lai khakha tin ka tuah lai cuticun ka tuah lai cuti ka hruai lai ai tlaihmi tlaihtleng policy zei thla si. A policy cu kan chim cang ko kha ai tlaihtleng cu. Amah nih chim lengmang ko khi a policy cu amah Facebook zongah A policy economic policy si border policy si a chim lengmang ko khi. Kha. Tunai zong ka chim lengmang ko kha. Zeithlanak ka hal ti mah kha kong kha cu. Si hlah e. An halmi ah khan na kheng kho lo cu. Na kheng kho lo caah Kamala Harris cu atu ah hin ka khen tuk ruangah khan ka chim fom nangmah nih khan na duh ning paoh khan tikhin tikhin ti seh ti khan na ka ti ruang khan si cu mah kha kha. Si hlah kha kan hal lai. US ram ah an zoh i Kamala Harris cu no policy policy a nei lo no plan a nei lo ti kha si. Mah cu a zoh ah zahan i debate an tuahmi ah khan kha debate an tuahmi kan kal ṭhan lai. Debate an tuahmi ah Kamala Harris nih zeidah tlaihtleng na neih zeidah policy naa tlaih an ti i policy cu a neih lo ti kha Donald Trump na sawh chih kha. Policy na nei lo. Joe Biden a tana copy cun keimah nih ka timi no tax no tax timi Cucu na zum ma? Kha. A chimmi cu na zum ma? Salah eh. Donald Trump nih chimmi cu. I debate nak khan zoh ko lo ma? I debate nak ah chimmi Na zum maw ka ti fom cu. Policy Kamala Harris nih policy nei lo timi an chimmi cu na zum maw nangmah nih khan? A ka zum le zum lo cu US ram i i debate nak ah i debate nak ah an chimmi si le zum ding si ko cu. A zum ding. Zia a policy vialte chim kha Au khoi ke pakhat te ka van in van chim rih ko van chim rih ko van chim rih ko. Na zum tinak si te ko Kamala Harris nih tu tiang hi policy nei lo na ti rih te ko. Atu ah Tleihtleng timi cu atu ah hin kha tleihtleng timi ah ka van President tu tiang i hmai hmai zarzar nawl cun i thimnak si cang lai le policy nei lo tina au peng rih mi cu ka dua media media na lo lo eh nang cu vai tu tiang kha bantuk kha cu kaltak cang a ngakchia tuk mi kaldan si kha bantuk khi a policy tu hi cu ka ka tlai lo ka rem lo hi pawl hi cu ti pawl tu khin kal ding si cang cu tu tiang Kamala Harris nih policy nei lo ti cu vai lo khi Laitlang khuate i vai lo MP an cuhmi hmanh nih khin policy cu i thim lai ti cun an chim viar cang. Kha kan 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 cun tu tiang policy nei lo ti na cu. Kha kan hal lai aw. Cun chim chim ti hlah ka pawl kha cu. Sa kan hal lai aw. Kha Ukraine le Russia zeitin dah ka tuah lai zeitin dah na tuah lai ti an hal mi zeitin dah leh hna. Ukraine le Russia zeitin dah na tuah hna lai? Ukraine le Russia zeitin dah na tuah hna lai tiah maw? Ukraine le Russia hi daihnak khi tuahter khan duh nain daihnak cu tuahter khawh si lo nain vei lo khe um, Ukraine khi tu tiang khi an bawmh peng ko Ukraine hi a si khawh chung in kan bawmh lai ti kha si ko. Okay. Israel le zelo Gaza te. Israel hi ka nunnak ka thaw a um a dih tiangin ka bawmh la ti. Ka nunnak thaw um a dongh tiangin. Israel Israel nih an timi kha na thei ma? Asinain Israel nih kha hriamnam in vai mi vai va va tuk kha cu ka uar tuk lo ti a si khawh cun self defend nak cun nei ve ko na ka thaw dih tiang bak in Israel cu ka dirpi la ti ko kha. Cuka zawn te cu kan na leh tuah lai mu. Israel nih Kamala Harris nih a kan dirkamh lo. Pakhatnak, Israel cu Kamala Harris nih a huat. Cucu, cucu, screen servan ka pe ta ko ya. Cucu an ti i zahan nai i Israel i politic lei i a thiam cem pa nih Democratic Party a chuahtak beh. A chuahtak behmi ah a chimmi cu Ukraine Israel a dirkamhtu hi Republican Party an si. Cucaah cun Republican Party le lawng hi Israel dirkamhtu a si caah keimah cu Israel Democratic Party ka chuahtak. Zeiruang ah an ti si ahcun atu ah Democratic Party pawl hna convention GVP an tuahnak ah an chimmi cu Israel huatnak kong lawng an chim. Palestinian pawl hna thazaang an pek, biachimnak zalonnak, tapeihmawhnak duhnak in an tuah. Cu hna caah cun kei cu Democratic Party ka chuak ti kha Israel i politic i a thiam bik pa, minthang bik pa nih a chuahtak ah a chimmi cu si. Cu ahcun i debate nak ah khan Donald J. Trump nih Kamala Harris cu Israel huatu a si ti kha a ti ve le. Maka zawn te ah bia bia kha te nih sawsawh nih si lo le i el sawsawh si lo mah kha a si lo zia cu ka van chim ve la cu a puanh tete khan kan chim kha a ṭha Israel popo nih Donald Trump kha vote an pek cang la tu cu vote a tam deuh na timi kha na hrok rumro deuh na chim cu kha kha. Israel nih tu cu Kamala Harris si lo Donald Trump an vote cang lai na ti le tu khin anmah Israel America media cu phun dang ah va um ko seh anmah Israel media pawl hrimhrim nih khin The Jerusalem Post hei ti bantuk Israel Trump of Israel te pawl tiang nih khin doho vai Donald Trump nakin a let in vai Kamala Harris cu an ṭanh deuh rih an ti khi an ṭha tein an chim ko khi le nangmah nih na chim dan cun cutipi cun na ti hoi le kanmah America media hna cu siseh law phundang mu anmah Israel bak nih khan ti kan an ti cu le screen sar van ka pe ta zaangfah ten Zei bantuk? Screen sar ka van tuah ta la post ka van ka pe ta hmanh. Ah screen share nga lo. Screen share nga lo. Host host ka van ka pe ta lo ka van ka van vai ta la nga ko la cu host ka van ka pe lo nga ko cu. Keimah ah screen share ka cu zei lo ah atu hi live khi zei lo ke anga anga ko cu Zoom in tuahmi si lo khin atu live ka thlahmi hi Facebook live si. Facebook live si. Oh ka siang lo hei ti ko kha kha cu Sian lo ti si lo. Ma kha Keimah cu Zoom in na theih fian ding cu Zoom in live thlahmi ka si lo. Facebook in live thlahmi ka si. Tu kan ruahnak he. Zoom he si hi ka hi Zoom he ka hman La Zoom kha ka copy le Facebook live ka thlah cu Zoom share na tuah ahcun Okay cu ti si ahcun vai vai nang le kei hi voi thum bia kan i ruah cang. Le tu zong hi voi thum tluang tein bia kan i ruah le voi thum bia nak hal le tu cu bia ka van in hal ve cang la o keimah nih hukna hi pakhat bia nak ruah la bia bia ka van in hal ve la nopnak si ko la mu kha kha cu vai bia bia van in hal ve cang ning law kha kha a nuam ding si nangmah lawng nih na ka hal peng la kha kha nopnak si ko seh bia kan hal ve la la pakhatnak ah hal kan duhmi cu tluang te khan vai kan mipi zong nih khan rak kan zoh u law ka bia a luan sual Laipak zung zong nih mipi zong nih khan a ruah zia ka thiam u law vai a pakhatnak ah Kamala Harris kha Donald Trump nih McDonald a tuan lomi bak a tuan a ti na timi kha khoika in khan na theihmi si timi te kha van in hal ta ning. McDonald cu Kamala Harris nih ka tuan tiah a ti. Zahan ah Donald Trump cu McDonald ah a kal i Donald Trump le an CEO pa nih a timi cu Kamala Harris cu kan record hrahrim ah a ṭuan bal lo ti si. Mah ah khan na duh ahcun zeilo ah YouTube ah ka va zoh Donald Trump a kal. Mah ahcun Donald McDonald nih Kamala Harris hi a ṭuan bal lo kan record chungah um bal lo ti si. Mah belte cu anmah kha hal hna law. Okay, mah kha kha a ti na ti te ko. A ṭha bak mi si mah kha kha. Tin siseh, vai nangmah zong nih nai tlaih mi kha fek ten nai tlaih le kei zong nih kai tlaih mi kha fek te kai tlaih le kha pawl kha cu tangka CDF bawmhnak ah tangka hei ti bantuk fangkul 30 hrawnghrang hna kha lambar one mah kha zawn kha Donald Trump mi zeimaw nih Truth Social Media Facebook le X timi Instagram ah khan an ser le vawlei cung America media i a lai vuang bak i ummi fact check ka tuah tawntu USA Today mithiam pawl nih an van tuah tikah zeitik hmanh ah McDonald nih hi kong hi an, an, an claim lo an chim bak lo mi si an chim an chim fiannak zeihmanh an tuah lo mi si mah kha kha Donald Trump nih hri hram a nei lo in a chim mi si timi kha a chim lawng si loin ramdang media vialte zong nih khan tu khi an chim le mah kha cu zakhat ah zakhat in palmi sin na chim lengmang tikah khan Donald Trump nih a chimmi Donald Trump i a campaign secretary pa zong nih khan a chim mah kha kha takin ser an i tuah le minung thong kul hrawng nih an ser le mah kha kha a hmaan lomi si ti ka rak thei u timi kha ka van chim duh pahnihnak ka van in hal ṭhan la dang cu ni chiat media media rian tuan mi si le mu Facebook kha van zoh ta. Facebook an sermi pawl kha cu zumh ding si lo cu Facebook an ser minung thong kul hrawng nih an ser cu kha kha Si hlah New York Times nih a ṭialmi si lo mu Kamala Harris cu McDonald ah a ṭuan lo a lih a hrokhrawl a si ti kha New York Times nih a ṭial top ko kha na duh ahcun ka kan kuat lai New York Times ah ka va zoh maka ah khan McDonald a company ah Kamala Harris cu a ṭuan bal lo ti si kha mah kha ka phi ka phit khawh cang kha pahnihnak vun chim. Um rih um rih mah kha kha na phi ko lo New York Times kha vai am a hmaan lomi thil pakhat kha ka vai chim ding a tampi ca khan vai nomnak si le keimah biahal caan si nazi pakhatnak ka hal le mah kha kan a phi kho lo. New York Times kan a tanglei kha kan zoh lai zeica ti si ahcun kan hnu lei ah khan ka hmuh lo screen ser na rak tuah mu ka hmuh lo screen ser rak tuah le Donald Trump nih minung minung thong kul million pakul le panga hrawng hrang border kan van cross mi um le a chung an lut na ti le mah kha kha khoi kan thlan na lak kan ti le na van i thawh le border crisis state ah ka lak na ti le screen ser na tuah le mipi nih fact check an rak tuah lo tikah kha ka ai tial mi kha minung million 25 20 timi um lo million pahra ti tu screen ser van ka pia lo kan ka van piah hna la ka ti cu mah kha na source kha midang kha na hrokhrawl in na rak piah hna mah kha tette van langhter na screen ser kha tette van langhter kan ti le na langhter le na thawn le mah kha kha million pakul tinak um lo Biden administration chungah hin million pahra ring lo an phan ti lawng kha ai tial mah kha border border crisis state timi na langhter mi ah khan mah kha bantuk kha tu New York Trump zong kha vai a chung le a cabia kan hmu lo kan rel lo cucaah cun a leng lei ah cun khat khan an tial tawn ko a chung lei kha that in zoh hau pakhatnak le pahnihnak ah nang ni chiar te a chung ah a chung ah lu lu a ko ne a chim mi na si le mu Zo hi a tlangpi ah link kan kual le a tlangpi an timi cu New York Times nih timi cu Kamala Harris nih McDonald ah ka ṭuan bal tiah a ti. A lih lawng te si a ṭuan bal lo tiah McDonald CEO nih an na chim chim mi ahcun ti kha si. tette na ngamh maw? Ha? New York Times bak nih a lih timi a cungtlang lawng kha na zoh lai lo a tanglei kha na zoh chih lai. Mah kha cungtlang kha cu a ti timi lawng si a tanglei cun hrihhram nei loin Donald Trump nih cuti cun a puh timi dawh si cu lai. Kha a dang hong Mah kha cu um cang seh vai American neutral cem nih fact check an tuah cangmi si a hmaan lo ti an chiahmi si a hmaan lomi si le nang cu media rian a tuan pengmi na si ni chiar te ni khat ah voi hnih hna bia chimmi na si nang cu le vai lai pa cun media cun a hmeh cem bia chim kho cemmi zei lei paoh na si la US election kong la bang hi cu vai a chim tam cem na si ko la la cu tikah vai ah tu election kong he pehtlai in hal kan duhmi cu tu ah hin Senate he ai cuh ding hi kha zeizah thlan si timi pawl tete ka tawinak tein van kan van ka chim piak law mipi nih khan kan i fiang la lo cu Laimi zakhat ah 90 nih cu mu 34 34 in si te ko la pa zeizah thla Republican GOP le Democrat khan si GOP mah kha number kha van zoh hau eh maka ka mah mo pawl kha ka ching ti lo eh na duh Lai ah chin thaizing lo thaizing ah thaizing ah mah pawl cu lu to kan leh piak lai Thaizing ah te cu pawl cu na pan tuk la ka ti le ka ruah ca khan si mu la 34 si le 33 kha i thim ding si la America na in special i thimnak um tawn an ti mah hi hi zei ruang thla si hnga tiah na ruah Special i thimnak cu zei ruang ah ti tu hi Republican Party le Democratic Party phun hi an um le maka chungah khan atu kha special i thimnak ti cu anih hi Senate pawl hna hi i thim caan ah khan i thim kha a si ko. Mah kha atu hi Democratic Party nih i thim caan ah khan i thim si ko. Democratic Party nih atu hi ṭhutnak 51 a lak cu mu. Amah kha 49 an si mu. Mah independent kha an um ve tikah khan atu dirhmun ah an dir tikah mah ruang ah khan atu hi special in i thimnak um tikah thong hnih le kum 24 i thim tikah hin atu cu 53 kha Republican Party nih an lak lai ti kha si. Kan hal mi cu special special pakhat a um khi special thim ding a um khi mu. Mah kha kha a biapi taktak mi thil theih tlai ngai si. Na thei lo kha cun kha kha cu poi lo. Na thei la lo kha ti mi cia kha si ko kha kha cu. Sanei 50 sanei zakhat chungah special election ti um lo. Thaizing a rak zoh te ko ne. Mah ka kha sanei cu sanei ah zo hi sanei ah zakhat an si. Zakhat ah a si i mah zakhat ah chungah leader kha an thim hna. Leader kha special election ah leader Democratic lei pakhat, Republican Party lei pakhat minung pahnih kha an si. US ram sanei zakhat chungah special in a hlei minung pakhat thim timi cu ka thei bal lo caah mah ka cu keimah 30 le zo hi na lungfian khawhnak ding thaizing ah na rak zoh te la 34 ni cu la si lo mai le hi chungah hin pahlei kua hi Democrats an si pahra hi Republican an si li pali hi Independent si le pakhat hi special si cu zei ruang thla special thimnak hin tu ah pakhat hi timi kha American upadi a ummi si kha kha na rak zoh te lai na thei la lo ti kha cu ka ruah cia si rak zoh te Oh, kha ka kha kha cu va um cang seh va um cang seh vai vai lo kha a rannak in ka kal la le keimah biahal ti kha si ve ko ca khan mu hau si pa zeizah thlan si tawn timi kha mipi nih theihfiannak ah mu keimah nih cun zathum le 45. Aha. 345 ya. Rim ri. Poi lo poi lo chim ko. 300 le Ah 435. Ka van leh cu. Si kha ka mi keimah nih kan thiat bia kha si lo palh phung si mu keimah zong kai palh ko la kha kha cu aho paoh kha ai palh khomi kan si la la cun Senate kha sawm zakhat an si la mah kha phone ah khan zeizah khan si Ah mah phone ah cun 535 te ko ah si ko cu La zeiruang thla 510 electoral college vote khi zanga le 538 khi si hnga. Ka ka mipi nih khan van theih ding ah khan a ṭha ngai ka ti. 538 cu US ram i zei kan ti lai Senate le House apin ah khan state dang ah aa telmi um rih cu. Mah cu rang khan 370 mah kha si le 275 mah khan 270 teinak mah ah cung i 271 a si lo ah 270 a tlingmi pawl nih khin US cu teinak a si cu. Mah cun Si si si. khong atu ah Concrete pawl hna khi an um ve cu mu. Concrete pawl hna khi an um ve le cucaah cun mah pawl ah khan Senate cu 50 50 50 ah cun a khingkhang a si. Senate cu 100 Ka duh chim ti hlah mah ka milu 100 an si. House cu 435 mah khan a si ko. Electoral College cu 550 le 538 an si cu a hman ning te cu 530 le vei ding si la vei lo kha amak ngai mi cu America na kha kha mipi nih theih ding ah ka ti mi si mu mah kha kha vai thaizing a rak zoh than te midang zong nih khan fact check van tuah te kan chim mi kha le cun Nebraska le Nebraska le Ming timi te khi vai an an i thim dan ai dang an ti America ah hin khi pahnih lawng khi ai dang an ti la kha khan na theih khawh tawk te kha mipi nih khan Laimi khi cu thil thei lomi keimah rin sawm ko tluk nih cun kan thei lo la khi te khi na theih tawk in van kan fian piak law mah khi khi ai thei lo ha ka thei lo Nebraska le adang US ram election cu amah state state nih election cio kha si le mah tiang cu ka zoh ve lo cu. Ah, mah kha kha nan nang cu tin ka van in bochan la mu. Media punghman te media a chim mi na si tikah khan kha bantuk kha na theih la mipi hrang zong a theih tlai si lai timi kha Nebraska le vai lo khi Ming timi te khi an nih an kal dan cu winner take all an si lo an nih khi le kha kha zong kha ka chim la lo tunai zong kha na van chim mi sinat le vei lo zong kha vei a hman lo rak zoh than te kha pawl kha a basic taktak mi si kha pawl kha cu a hram a thok te bak kan theih hau mi si la kha pawl kha vai phun dang ah khan ruat hlah khi zei kan ti la kha pawl kha cu kan theih kha a ṭha mi si ti khan ka ruah caah khan si mu le cun tahchunnak ah the speaker of the house Johnson le Ted Cruz nih million 20 hrawng an phan 25 hrawng an phan ti an rak chim ti ko kan hnu lei zong ah khan illegal minung pawl kha Illegal an ti na ti ko lo ma kha Trump nih chimmi kha illegal 20 20 20 cung an kai ti ko kha ta. Mah mah kha zong kha nai thawh le kan hnu lei nak hal ah kan hal ah khan Mike Johnson zong nih a chim ko cun Ted Cruz zong nih a chim ko na rak An chim ko mi kha Fox News le CNN News Zeilo news ka va ngai le na hmuh ko lam. Ka ngai ka ngaih fam cu ka ngaih fam cu mah kha khan ka lung si lo le ka ngaih fam cu. Mike Johnson le bang nih cu kan hnu lei CBS New New i a chim le bang ah cun Sunday i a chim le cun tin Mirang holh i a chim dan le bang cun I believe by my count ati we have about 60 million illegal alien in the country sign Homeland Security Secretary Alexandro ti cu Le na hi theih ko la le tihin Lai holh cun si dawh dang si. Keimah i ka zumh dan i a hong lutmi hi illegal a hong lutmi hi million 16 cu an tling cang men lai ti cu. 20 la ti lo cu an tling cang men lai 16 hmanh i a ti cu. Tom Cruise zong nih khan hiti million 11 an hong phanh si ahcun million 20 30 40 tiang pe kan a phanh la cu ti a chim pawl lawng khi cu ka theih. Le mah kha kha cu va si ko selaw. Vai ka chim ah kha cun fact check tuah ding kha a tam tuk caah khan a biapi taktak mi van in hal ṭhan ning law nangmah hrang zong ah ṭha mipi zong nih theih tlei sila American cozah nih ai buaipi taktak mi Donald Trump nih lio ah khan a daithlan ruang ah a cangmi Havana Syndrome timi khi minung diplomat pawl kha pazeizah thlan thi le zei pazeizah thla zawtnak an nei le Donald Trump nih khan zei ruang ah thla a tei khawh lo mi kha a si timi te kha a biapi bak mi si Havana syndrome timi khi. Ka thei lo a. Havana syndrome kha na thei bak lo ti. Ka thei lo. Ah. A va mak ve. Havana syndrome cu a biapi tuk an buai tuk mi si cu 60 minute timi te khi na zoh bal ko lo maw? Mah khi documentary an tuahmi zong ah khin va zoh te ma Havana syndrome timi khi a biapi American cozah nih ai buaipi taktak mi si cu khi khi. Ka La na thei tuk la ka ti cu. Zeidah zeidah na ka hal ti lai van peri hnik. Kha lungsau tein um ko nazi pakhat man pakhat le cheu hrawng hrang cu bia kan kan ruah ve la cu nang voi thum pe na ka ruah cu mipi hrang zong ah theihtlei si ve le mu la cucaah cun vai a si ahcun Donald Trump nih khan American kha COVID thong hnih le kum 20 lio khan COVID in kan zaw viar le mask hmanh kan i kan kan i pha zo lo ti si. Cucun vai ngakchia tete khi an mit au bu bak in an celh lo le a thi min tampi upa zong COVID ṭhiatnak oxygen zong kha kan i phak zo lo ti si. Kha lio ah khan a thli te bang thong hnih le kum 20 ah Donald Trump nih COVID vaccine pawl le vei pawl of COVID i vei lo pawl thilri pawl kha Putin a kuat an timi kha zeizah thla kuat timi te kha na ka chim ko hnga maw? Putin a kuat ah? Hmm. COVID, COVID vaccine machine, uh, COVID vic, me, maxi machine nan ti. COVID uh, velo thaw dawtnak pawl kha. Vaccine eh? Ah, COVID ti vei lo khi. Ah, Mask ma? Max he hmur hmur oxygen peknak he khi mu seh kan ti la cu thaw peknak seh khi mu. Ka theih chung lo ma cu. La mah kha ka pek kan ti la. Ma bang za sa ko ne. Ma pawl Mah kha zeizah thla pek. Theih tung lo. Ya na pu cu na pu cu na theih tuk la ka ti cu. Theih hlah eh ma pawl ko cu. Donald Trump nih cun vai Putin bak kha a pek ko an ti. Le mah kha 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 na thei bak lo maw? Kha ka thei lo ti kha bia kan phih lai. Kha Oh, ke okay. kan hal ve cang lai. Zia sila si rih lo cu tu cu nazi minute pakul hmanh kan hal rih lo cu mu la. Sila sila atu cu Vei lo mah kha kha bia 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 kan bia a ruah kan ruah cang lai. Bia kan ruah ruah lai. Ma pawl kha cu ma pawl kha cu ca na tial na tial i na timi khi si lo mu. Ah. Atu hi thong hnih le kum 20 le kum li election kong kan zoh lai. US nih zakhat chungah atu hi minung zeizat thlan si Democratic Party, Republican Party president si. Thong hnih le kum 20 le kum li ah aho nih dah teinak a co lai? Keimah nih kan hal la ṭhian ah vai voi hnih ṭha tein na ka hal cang tu zongah nazi pakhat caan kan pek le tuah nuamhnak si cu kan hal ve ding si cu kha pawl tete a biapi mi dawh kan hal cu mu kei cu kan hal ve la cu la mah kha khan na thei lo te ko le cun JD Van nih debate ah khan a chim cucun vai Donald Trump zong nih chim la ngakchia minung tingthum le thongkul an tlau a timi kha a si tak maw si tak lo. Aho nih thla tlau ti le? JD Van le JD Van le Timur debate nak zong ah khan American ah hin ngakchia tingthum le thongkul an tlau a timi kha debate nak zong a chim lengmang ko kha cun ca zong ah khin conservative pawl right wing le vei lo pawl nih khin an ṭial lengmang ko khi mah khi khi a hmaan maw timi kha poi lo na theih lo cun kan hal dingmi a tampi. Ah, US ram ah tik thul thong kul an tlau. US ram ah ngakchia ting thum le thong kul an tlau ti cu ka Na thei thei bak lo lo. ti. US ram ah a thimi belte kha a thimi tu an um ti kha si. Zeiruang ah a thimi cu atu ah CI zuknak in a thimi kha an um ti kha si. Keimah cu US ram ah minung ting thum le thong kul ngakchia an tlau timi cu ngakchia zeitin mah an tlau khawh lai? Oh, na thei lo ti poi lo ko ne seh. Lairam Thang nih khan a ṭial le Lairam Thang kha na na hrawmh ve rua la ka ti le si. Ah, kha bantuk Kha Lairam Thang kha um si lo ka hal hna. Tin si seh Biden nih Bible a nei lo, Kamala Harris nih Bible nei lo ti zasang he nan i vei lo ah khan bia nan i ruah ah khan vai na chimmi kha a si tak maw Bible kan nei lo Ah, maw? nei lo. An nei lo. Mm. Kha kan hal lai. Maka zawn te kan keimah nih kan leh lai. Ah, mah Joe Biden kha inauguration a lak lio ah Bible vun chuahpi u law Bible in inauguration lio ah kutchuan in thla nan cam thlacam a si lai ti si. Mah lio ah Joe Biden nih zeidah tuah ai thawh i RC i an biakinn chungah an lakmi Bible ca va la. Cucu na zum Number maw? one. Oh, kha kha kan halmi si le ti khan na chim te ko. Cha kha na zum maw cucu? Okay. A Bible ca i ai putmi kha va zoh Catholic Church i an chiahmi biakinn chungah an chiahmi an pekmi si. Cucu a pek ṭhan i an nei lo. Ha. Zohhmanh, Senate a rak tlin hmasat cem thongkhat zakua 70 kum thum khi ta kha khan Senate rak tling hmasat cu mah kha ai ah khan a rak chiahmi le 2019 in 2023 voi hnih vice president a tlin le tu president a tlin tiang ah hin thongkhat zakua 90 kum thongkhat zariat 90 kum thum lio i Bible ca an family Bible kha a rak neihmi mah kha kut chuanmi te kha si khoika source le ti le tlang khan na va lak nga oh mah cu cu amak taktak e va zoh tha ten vei lo Donald Trump chimmi le Fox News vei lo long kha va zumh ding si lo cu am amah nih Biden nih a family Bible khi kum za le ti hrawng hrawng do a luan cangmi si khi a zei ne mam cu hi thongkhat zakua 70 kum thum a rak hman lio mi zong mah kha i rak hman mi zong tu ta si cun thong hnih le pakua lio thong hnih le 13 lio hman mi zong kha le president a tlin i hman mi zong ai khat mi si kha zawn kha a si lo ca dawh na chim mi kha tu ka van ti cu cun Kamala Harris nih khan Bible nei lo na ti maw kha Kamala Harris Bible nei lo ka ti lo. A kut cu a chuang duh lo. Okay. Kamala Harris nih Bible ca tong duh lo. Pi chua zei lo ah chuang nei mi si ka ti. Bible ca hmanh ah pahnih bak pe nei cu Kamala Harris khi. Bible ca hmanh pahnih bak nei cu. A pakhat lawng khi kut chuan duh lo pahnih bak an chuan cu. Kamala Harris cu Bible ca kha tong a duh lo ca Bible ca cungah cauk a chiah. Cucu a tongh. Cu ruang ah cun chuang neimi nu ka ti mi ka si. Joe Biden inauguration a lak lio ah va zoh. Amah Bible ca a si lo. Catholic Church i an chiahmi Bible ca bak si na zum lo cun CNN News ah va zoh. Mm. Khaten, Zoh hi khaten, 19th century i family Bible in an chiahmi a si. Cucu si lo, si lo. 19 si lo in thongkhat zakua thongkhat zariat som 90 kum thum kha kha pawl hna kha van zoh la ka bia kha ṭha tein ngai le mah kha ka cu si ko seh zeicah ti cu midang nih mifim pawl nih cathiam pawl nih fact check an rak tuah te la nang le kei kan i el ding si lo American president vialte lakah hin Donald Trump hi leiba siam tam cem si an ti cu hmaan mu hmaan lo leiba zeizah thla siam Leiba zeizah ka van ka let ne Ah. Cu Trump chan ah khan US leiba a cham in cham. Cun a siammi zong um ve. Zeiruang cu COVID-19 ruang ah hung si i mah ah khan Donald Trump nih trillion paruk hrawng a si men lai. Na si men lai. Joe, Joe Biden nih 11 trillion a sim ve. Ruah dam bak in bia rak chim tawnmi na si si cu a fiang ko chin lengmang ko hi ka duat. Sa Mah ti khin bia chim ding si lo cu. Ti ti kha da ko um cu. Joe Biden how many trillion leiba a chiah ta US ram ah Donald Trump nih a chiah ta cucu ka dua ruah dam bak in bia na chim le a kha bang hna kha van chuahpi Donald Trump nih vei lo a chuahpi le 6 6 bill trillion na ti ta ko Biden nih 11 trillion na ti ti ko. 12 12. Eh 12. Na media pawl hi Facebook media hna na lak ko lai. A si lo si le Donald Trump chan lio ah hin maw Donald Trump chan lio ah hin maw vai vai Europe le NATO i pehtlaihnak ṭha deuh Biden chan lio ah. Ha? Um re zei lo khom zoh ta la. Trillion. Biden an nei an tuahmi pawl kha 7 point Ka dua na ruahnak bak khin biachim dawh na hman cu aw. I zoh pah hlah ca kha. Zoh pah lawng keimah hin van ka zoh hi. A voi khat Na ka zoh ngam lo maw? Salah chia Ka lei pawl ka zoh hlah ca. Chia si boy tha zelo ah bia i ruah ah mah ti ngakchia bantuk um ding si lo cu. A si lo cu nang cu tikhin na zoh le a nuam lo cu. Sala atu ah Joe Biden nih a tuahmi a kum khatnak 7 point trillion a neih. A voi khat a voi hnihnak ah 6.5 trillion a ser. Cucu va zoh law uh, The Heritage Foundation timi ah va zoh. Mah ahcun trillion 12 reng lo leiba a chia tami si cu. Cu pawl Zohhmanh kha kei cu ka chimmi ah khan ka dir la te ko. Mah cucu na hmuh bak si cun van ka kuat te law tangka zakhat ka van in kuat te la ka neih ti bia bak cu si lo. A hmaan si ahcun ah tangka zakhat ka van in kuat te la. Mah ti khin i ti ding si lo. Kan Si lo chim lai. mah ka ka chimmi ka dir ti nak Trump khan nih a hmaan bak si tangka ka van in kuat ti lai. Donald Trump nih Afghanistan ah bomb a thlak mother of bomb a thlak tiah ka rak ti lio ah a thla lo na ti le zakhat na ka kamh le a hnu ah ah sorry Iraq na ti mah kha kha Iraq na ti. Sorry si zakhat cu kan pe kho lai lo. Zoh hmanh kan bia kha ṭha tein zoh ṭhan hmanh kan bia van zoh ṭhan kan ti le paoh na zoh duh lo cu van zoh ṭhan law ka bia kha Iraq na ti mah kha kha ṭha tein van zoh ṭhan hmanh. Kha a dang lei kan kal lai bia el Tu cu vei lo el a tawinak te yes le no lawng na ka leh la mu. La yes le no vei Donald Trump kha Virginia Virginia Liberty University kal ah khan vei lo Bible ca kha 2 Corinthian ti a chim le 2 Corinthian chapter 3 verse uh, verse 3 chapter 70 a timi kha zeitin thla sining si mi vialte an nin ti cu Bible ca zong a rel bal lo mi Bible ca hrokhrawl le hrokhrawl le chim an timi kha zeitin thla sining si Ka thei ve lo. A si lo si si la mah cu cu Bible ca kha a rel bal lo tiah khan an van ti la ka van in hal ṭhan lai pahnihnak ah ka van in hal ṭhan duhmi cu zei thla si ti cun amah i Johnson Kelly timi zong siseh John Bolton zong siseh ai thawh le John Bolton Finland hi Russia ram maw si vai khoika ram thla si Finland hi a ti le amah lawng kha Bolton lawng kha hal lo khan Kelly zong kha hal ti si le cucu a hmaan maw hmaan lo Ka thei lo. Russia Finland cu Russia ram si maw si lo nangmah nih kan van chim hnik na thei maw Na thei lo. Vawlei ah vawlei cungah um ko la cu ka thei lo. Na thei lo te. Finland cu Russia ram si maw si lo. Cun ai thawh rih la vai UK hi kan hawikom ṭha bik UK hi nuclear a neimi ram si maw si lo me a ti cun ti a ti in ti hoi cu Ka thei a hman lo. maw hman lo me. Ka thei lo. Thei lo te. Ka dua thei lo ti lawng te cu ka ya zung i ka ya zung i ta sa A si lo cun ṭhum ṭham ṭan hi van kainak an ruat maw? Thei lo. Thei lo. Hmm. Van kainak an ruat maw ṭham ṭan hi? Thei lo. A cu ti si cun a nuam ti la lo a cucun na theih lo lawng te cu van kainak zong. Ka dua na bia halmi hi zoh tikah bia el thlorh sawsawh le nih sawsawh khuang sawsawh khan a si lo cu zapi tampi nih kan zohmi cungah Bia theihtlei tete kha ṭha te chim i cun US politic kong, election kong dakaw kan chim ding cu. Kan halmi vialte hi a biapi tukmi si cu media pakhat ai timi nih nang nih na duh chung in a luan cia ni kum kum hmasa na ka hal le tu kan hal kan hnu le na ka hal le tu na ka hal le a za ve cang ke nih van in hal ve ning ka ti la ka pei si cu ka dua nang media na si cu keimah nakin tampi in nikhat na voi hnih Zeilo lei ah atu cu zeilo ah kam va ngol rih la mu. Nikhat ah voi hnih bak media bia chim khomi cu na men bak lo aw. Rian tuan pa in le mah kha a thei tukmi na si lai ti kan kan hal ve cu tu zong cu kan kha a zat co a zat co zat co tu zan cu kan kan hal ve ding kha cu mi kha kha keimah nih ka duhmi si lo. Kan na aw na aw kha tlau cang ko na aw tlau cang le na aw vun tlau kha. Ka aw hna kan a ka miu hoi ko hi. Miu hlah eh. Ka aw hna na ka miu ko hi. Atu cu a dang lei kan ruah lai. Zapi tampi nih kan zohmi cu le ngakchia bia ruah, ngakchia bia hal i bia hal ka cu ṭha lo. US politics kong kan zoh hna lai i kan ceih hna lai i atu hi thong hnih le kum 24 president i cuhnak ah Donald J. Trump ma a tling lai Kamala Harris ta tling lai timi kong kha kan ruah hna lai. Atu bantukin history i halmi kha a ngah lo cu. History a halmi kha mah pawl kha cu a si lo US ram i kan um ve tikah mu mah kha si le thong hnih le kum 24 ah zahan ah Donald Trump nih a chimmi cu atu i swing state ah hin Kamala Harris nih hin phual ah khan atu ah a van sung thluahmah. Donald Trump cu teinak a co lai ti si. Cu chung ah cun nang nih Kamala Harris nih Donald Trump a tei kho lai tiah na ruat maw? Ok, mah kha ka, ka, keimah zong nih khan mu. Keimah zong nih khan ka van ve la ka aw kha rak miu hlah law mu. Kha ka host na ka pek duh lo cha si. A ka zohtu pawl kha bai a ka zohtu pawl comment ṭhalo hna nan ka comment si cun ka chimmi pawl hi fact check a deh pakhat te zong kha a hmaan lomi um lai lo timi kha rak thei u. Cun ka thiam ka ti hrimhrim lo, ka thei ka ti hrim lo. Ka chimmi bia hi kap hnih in kap hnih in khi kap hnih kap thum kap li bak i a zohmi research biatak te i a kum kum i tuahmi kan si tik khan ka thiam ka ti bak lo. Mah cu Laipak zung nih kan leh hlan ah nan duhmi minung paoh kha van sawm hna u law bia kan i ruah lai. A thiam bak nan timi pawl zong kha ka sawm lengmang hna. Ka thiam ka ti hrimhrim lo. Le nanmah pawl chinchin kha cu chim awk khi nan nan zumhnak pawl kha chim awk kha um lomi si timi kha rak i thei u. Le bia kan chim ah khin mi va neh sawh si lo cu Laipak kuzung zong hi ka ngamh tlak le ka capo si cu amah zong nih khan a ka Selo na hrut a ka ti masa cu a ngai tak lo cu na hrut na ka ti masa cu zei ka na hrut na ka ti masa cu si ko lo maw Sibawi la ma zelo khan kal kan kan hal mi le kal thluma ko si kha bantuk he bia chim kha hi kan comment pawl ka van zoh bia ta kha si mu nangmah kha cu zei zei man kha si lo cun na hrut na van ka ti masa cha kan na bia ning khan ka van kal cha kan si mu la mah kha kha Donald Trump na bia ka van in let cang lai. Donald Trump zong kha a tling khomi si tu chen e hin chim awk a ṭha bak lo. Chim awk a ṭhami dirhmun ah kan dir lo. Zeicah ti si cun Donald Trump khi tu hi a kai thluahmah an i tazi ngaingai cang. La Donald Trump zong tling kho si, Kamala Harris zong tling kho si. Zakhat ah 50-50 bak si keimah zong nih 50-50 bak ka pek hna. Tu ah khin an tling la ti hin au ka chim kho bak lo. La chim khawh an si lo a ho hla tling la timi ka chim kho lo timi kha nain zakhat ah 55 ka pek le Kamala kha vei lo kha Donald Trump kha 45 ka pek mu. Cuti si cun zahan ah Donald Trump kha E. Smith Memorial Foundation ah bia an chimter i Kamala Harris an sawm ve. An sawm le Kamala Harris kha ka ra kho lai lo tiah ti. RC pawl hna nih tu hi thong nih le kum 20 kum li ahcun RC nih Kamala Harris cu dirkamh phu si lo. Trump le lawng hi kan dirkamh ding si tian ti. Atu cu Swing State kip ah Donald Trump cu a hong cak chin thluahmah. A hong cak chin thluahmah tikah atu hi thong hnih le kum 20 kum li cu RC le Israel miphun nih Donald Trump cu an ṭanh. Minak pawl nih Donald Trump an ṭanh. Obama bantuk si ti ai lo. Joe Biden bantuk si ti ai lo. Cu dirhmun cu an dir tikah tutan i an lungre theimi Obama nih minak pa pawl zeiruang ah dah Donald Trump nan ṭanh? Kamala Harris nan ṭanh ne lo ti kha a ti hna. A pahnihnak Nancy Pelosi nih Joe Biden hi in hnu dawh ko timi hi voikhat hmanh ka ti bal lo. Joe Biden president rak cu selaw Kamala Harris nakin a ṭha deuh hnga tiah zahan ah a ti rih. Cu si i Donald Trump nih thong hnih le kum 20 le kum li cu Hong Kong nan i an nanh lai i nanmah zong an nanh chih hna lai na zum maw? Ah, vei lo ka van zoh ta le si. Na biachimmi kha ka van thei huaha ti lo. Mah khan na chimmi pawl kha ka rak ngaih ko la vai a ngai tak lo ahcun mah kha pawl tete hna kha vai RC timi zong khi mah khi RC khi aho thla si um, mah khi RC khi thong hnih le thong hnih uh, nikum kan hnu lei July thla ah khan mah khi RC khi radical and secretive an ti khi RC pawl khi mu New York ah khan kan hnu nizan i an i tonmi kha mu mah khana Si pawl si kha si. tu i uh, project 2005 uh, 2025 i uh, chairman simi pa Donald Trump ek rut kan ti la maw kha pa i ni khan tonnak kan rak nei cang ti si kan hnu lei pi ah khan kan hnu lei pi kan tonnak kan rak nei cang si radical pawl si khina pawl khi FBI zong nih khin khi zeimaw thil khi tampi khi um le khana pawl nih kha cu vai Kamala Harris kha cu zia thla sawm lo zia thla an sawm le a kal lo timi kha cu rawhrawn an kan sawm zong kan kal cio lo le mu va kal thlu awk kha va tha lem lo le cu vai a va kal lo zong zeidang thil kha nei tinak kha si ko le cu ka theng mang cun khi kha pawl kha cu a biapi kha va si lo le cun vai lo Israel pawl nih vai vote an pe la lo timi pawl kong zong kha tha tein va zoh than law percentage in an kal dan pawl tete khi cu hlan in thong hnih le 16 khan van zoh Donald Trump dirhmun kan mu thong hnih le 16 pakul tu in zeitin thla zei dirhmun Spain te minak te nain a fiang mi cu Obama tluk kha cu nan pe bak lo na chimmi le cu Obama tluk kha cu nan pe lo nain zakhat ah 78 hrawnghrang level khi cun zakhat ah 70 cung cu nan pek ṭhiamṭhiam timi te kha vai percent in cun minak zong nih khin Suang state ah khin minak pa pawl khi zakhat ah 20 kum 50 tang nih khin zakhat ah 20 tluk nih khin Donald Trump vote an timh ti si a fak tuk cang cu hmanh cu a fak tuk cang cu zakhat ah 20 mu zakhat ah 20 som kum 50 tang nih la 27 27% ai manak um an lak dan kha cu ai dang cio la la cu cu a tam cem lak mi si ko lo manak nih atua vom pek la Obama man nih zahan ah a thin har bak in bia chim minak pa pawl zeiruang ah dah Trump nan dirkamh ti kha si mah si Kamala Harris cu atu hi zo lo Wisconsin, Pennsylvania, Michigan, Arizona pawl hna nihin zeidah an zoh bik ti si cun Kamala Harris cu kaltak in Donald Trump sinah atu hi an mer. Cu si le atu hi kan ṭanhmi hi Kamala Harris le Donald Trump pakhat veve kan ṭanh. Cu si teinak. Atu atu ning te an kal ko si cu Kamala Harris cu zeitin an ti cia zahan ah news an halmi ah khan nang cu ahohmanh nih vote thim lomi nu na si. Nang cu ahohmanh nih president ding ca thim lomi na si i Joe Biden nih an thim chawmmi na si caah atu hi zeitindah na ruah ti kha bia an halmi kha si. Le Kamala Harris cu biachim thiam i a tlingmi kha si lo i Joe Biden emergency in aa hnu do cang kha a si. Cu si le mah kong cu matiang kha si la US Senate kong kan va kal ta lai. Atu hi Senate an cu tupa na ka halmi kha Senate hi zakhat an si le thong hnih le kum 20 le kum kum nga ah khin i thim salai i mah ah khan a hau nih dah ṭhutnak a lak a lak deuh ti lai ti na ruah? Ah, ka thei bak lo mah khi khi bai tu a tam u khi an i cuh dingmi khi bai minung pahnih hrawnghrang cu ai cuh ti lo ding dingmi an um le mu pahnih hrawng ai cuh ding lo ding an um cun a tam u khi hleikua khi vei lo pawl ṭhutnak an a si Democrats pawl ṭhutnak si le chim awk ṭha hlah ka chim khawh si lo Senate le bang cu ka sei uan sa tuk le chim awk ṭha lo ho thlai tei la timi kha cu mu ka chim kho lo cucun tunai na chimmi bia te kha vai nangmah lawng nih khan na phisin peng le na phisin peng ah kha cun na ṭha lo le biahaltu na si le na phisin phone ah kha cun kha kha keimah ka chimmi kha na thah peng cu na cucaah cun kan leh peng hau cu le tu tu chan cu debate si lo nan debate phun khan ka chimmi nak kha na ka el le kan el ve cu oh le ka kha si la Kamala Harris Joe Biden ai dinnak cu ka ngandamnak nih cat lo cu cun kha ti khan ti la mah nih ṭha tein a chim lai din ko la a tar cang lai din ko seh i din ko seh kum 80 kum le kum khat pei tling cang la cu i din ko seh cucun Donald Trump zong a tar tuk cang khi amah Republican lei zong ah ka ṭanhmi ka uarmi tu i Indiana i an vei lo senator ching vice president pa bang hna khi cu sila ka vote diam la cu Mike Pence tu i cun Florida Mike Pence te hna Florida i Florida i an governor te hna khi ka uar tuk cu khi hna pawl hna khi Florida governor pa kha mah ka na duh Ah, kei khi khi ka uar ko. Kevin Newsom khi ha? Kevin Kevin Newsom kha ma? Sila DeSantis timi pa te khi khi pa khi ka uar. Ron DeSantis ma? Ah. Mah khi pa hna khi van si seh law Donald Trump hi i din si law khi pa hna khi si seh a si lo si le mei phen te hna khi si la ka vote ko lai. Zeicah ti si cun Laimi nih cun kan culture le kan sining dan he an an i rem ngai ko. Midang nih cun Bush te hna nih khan refugee zong an kan lak ve ko cu, an kan dawt ko cu. Khi hna pawl zong nih khin an kan dawt ko la cu. Kan kal dan cu ai khat ngai ko cu. Kan kan vote cio ko la cu. Nain amah Donald Trump ngelcel kha si la a tar zong tar tuk cang kan ti caah khan si mu. Ah, mah cu a tar tar lo cu ah bawm sala okay amah cu a ti thimnak si lo mu. Ah tukum cu Senate ah 53 Republican Party nih an lak lai ti si ko kha. 51 si lo le 53 ma pa pahnih ah khan si. House te 435 si le Ah, ka thei ka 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 ruah awk ka thei lo khi ka sei uan sa tuk lo la bai an lak la maw ti kei cu ka lungthli ten mu Donald Trump hi tling seh ko seh ti hi ka duh pah cang cu mu zeicah ti si cun na duh pah cangmi a ruang cu Donald Trump nih a tei tuk cang hna na theih na theih cu ca na rel na lungthim cang cu ti hlah si hlah a ti a tir ten ca ka ṭil lengmang ko khi nikum vei lo zong ah khan Laimi hi kan kan kanmah le kanmah thleng kan i phelh ko lo hme maw vai kha kan van tling put si law Donald Trump kan van tling put si law kan lungfim put seh kai ti ko lo maw? Ah, lungfim put seh te a kuan hna lai Donald Trump ruang a kuan hna lai ti khan na ti te. Ah, vai tam tuk nih harnak cu kan tong lai. Tam tuk nih harnak. Donald Trump president a chuah ahcun phung ning te a lutmi caah cun rian tam lai, phaisa tampi kan hmuh lai, kan a lawm lai, kan a nuam lai. Sinain phung ning lo Mexico ramri a lutmi atu i na farnu kha a um ve taktak si amah kha kuat ko lai. A um lo si ahcun kua lai lo. Okay, ti na ti si ahcun tin ka van chim ve la cu. Kha ti ti na chim si cun Donald Trump chan lio ah khan hi kan Laimi an kuat min tampi cu mu thil hme tete ruangah pakhatnak pahnihnak zeithla um ṭhan ti si cun nupi pasal kan nupi kan pasal le kan kan fale te kan u kan nau kawhnak an kan donh bak cu an kan phih bak cu cun refugee kha cu hlan nak a let hra tluk dengmang na van ṭhumh cu khi ram hnihnak hrawnghrang a ṭap tluahmah mi hna pawl kan ṭap cu cun pathumnak ah zeithla um ṭhan rih ti si cun khi hika hmun hin discrimination kha tam tuk cu miphun thleidannak timi te kha kan ton ngai cu kan ton ngai cu kha bantuk thil kha cun citizen phit zong kha a harter rih cu le kha bantuk phun kha rian zong kha tu vai lo in kha ka chim tuk rian kong zong kha khan thil kha um kan nih hrang ah cun no way kan nih hrang ah cun a ṭha lo kha kha. Nangmah ca cu ṭha lai lo nain zapi zapi ca cun ṭha lai cu zeiruang ti rian tam lai. A rian hna kha cun a va si zong si ko lai rian hna kan nih phoning te a lutmi kan caah cun US citizen kan si cu mu a si rih lomi nih green card an put cucu a ṭhatnak si cu. Joe Biden cu refugee ka lak lai a ti i a lakmi cungah tingkhat le thongkul thong ah ka lak lai tiah min cu a thut. Asinain a budget nih a daih ti lo. Phungning lo a lutmi hna an tam tuk. Phungning lo ah budget a hman dih tikah zahan na i tornado nih a denmi hman kha hman awk phaisa nei ti lo cu. Hman awk phaisa nei ti lo le atu ah leiba an nei cu. Zei ruang ah ti cun phungning tein ka lak lai tingkhat le thongkul le thong nga timi ah thong 60 le thong nga hrawng lawng a lak hna. Zei ruang ah ti cun a budget nih dei ti lo. Budget kha a fiar i Mah mah kha kong kha cu kan chim cang le chim ding a tam tuk cu nang vai chim ding tam tuk le mah kha kong kha cu kan hrilhfiah vir cang le mu vai vai lo Florida zong kan ceilak bawmh ko cu kan hnu deuh kan hnu zarh khan billion million zaruk le kan hnu le 1.5 billion hrawng hrang kha bawmh ko cu kha khan a kal ko cu le vai pawl kha kong kha cu va um cang sila zeidang chim ding kha tam la biahal cu na duh ti lo ti keimah biahal cu Ah nangmah na biahal mi nangmah na biahal mi pawl hna ka cu history i na na hal mi si history cu kan nih cu kan zoh lo cu ta tha tein history si lo a ka dua nangmah i na chimmi cu ti si cu ti si cun bia pakhat kan hal ve lai na ka hal bantuk history kong si lo cu vai lo kong si cu tu election kong he ai pehtlai mi lo te tu i tu kan kal dan khan kha si cu tha ten va zoh ban man history si lo history te pawl cu chim lai si lo kha na ka hal mi ah US Senate cu zakhat an si pakhat special i thimnak um na ti pakhat special cu atu ah zei bantuk dah an si ti cun Democratic Party le Republican Party chung in karlak ah minung pakhat cu independent in an um ve mah kha independent kha si a cu House cu 435 an si mah kha atu tan i kan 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 kir ṭhanmi kan halmi kha si Cucaah cun nangmah na ka halmi pawl cu tuak law Mars pa zei thla Russia sinah kuat ti bantuk cu atu ah an hal ve ning law Kawlram sinah zeizat thla an kuat hna hmurhupnak an hal ning law nan thei ve lo cu mah kha si cu Zeitin ah Kawlram sinah US nih zeizat dah hmurhupnak a pek hna ti bantuk cu Kawlram sinah eh Oh A ka bawl hmur hna ka cu phur hu si lo mi cu vei lo si cu a ruang cu Putin kha tin si cu number a biapi mi si cu Putin Kawlram le Putin kha cu ai lo lo cu zei ruang ti cun mah article i vei lo classify document an an hmuhmi bang hna kha zei ruang thla an duh lo zei ruang thla kha ti lo pawi an check le Donald Trump kut cung i an duh lo ti cun Putin he an i tuai tuk le Putin sin a kuang hnga maw ti an lunghrinh ruang khin rak si cu. Le mah kha COVID vaccine zong kha a kuat hna tikah khan ka kua lo ti cu bian hal ah khin ka kua bak lo ti cu Donald Trump nih khan mu COVID COVID ṭhiatnak pawl kha ka kua bak lo ee ti tikah asinain an hal tikah MBC nih tu i Kremlin khin na theih la cu nang media na si la Kremlin khin na theih la Kremlin spokesperson Dmitry Peskov timi pa te peder te khin na hmuh la ke biachim lengmang mi Russia ai oi biachim lengmang mi pa te khi kan hnu te khan kan hnu bak ah khan an hal le an kan kuat ko Donald Trump nih ti ko cu a thli te bak in a kuat cu le kha tikah khan kha bantuk thil tete kha kha bantuk thil tete kha a biapi tuk mi si Russia kha Russia tu Donald Trump an ṭihnak hi zeidang thil si lo cu vei lo pawl amah Democrat GOP pawl conservative khongsong pawl zong nih an ṭihnak hi zeidang thil si lo cu khi independent of democracy hi a tlaihhrem la maw asilo Russia hin an i komh ning hi a ṭha tuk la la vai Ukraine NATO te hna hi hnulei chi sual lai ti kan hnulei John Bolton John Bolton khan na thei maw Bill Clinton chan in Obama chan in khin Bush chan in national security advisor a si pengmi pa kha kha pa nih dawh fiang tuk in a chim cu amah Donald Trump zong nih a chimmi pa nih a chimmi cu Donald Trump hi a tlin ṭhan si cu NATO hi ai rawk lai ti bak cu va zoh te hmanh le amah zumh dan mu a si ka ti nak ka si a ti bak cu America na an bochan a senior tak mi kha kha a si ca khan kha kha pawl thil kha ai lo lo ka ti ka ti duh nak ka si le kha bantuk pawl kha history si lo thil nai fong hrang thil cang mi a kal dan kha a si ca khan si Donald J. Trump cu na theih dingmi simi cu Russia host an ti i an tuahmi kha si i a tuah lomi zong kha a tuah an ti a tuahmi zong a tuah an ti kha cati si ah Donald J. Trump thong a tla lai thong hnih le kum 20 kum li election hal hlan ah na rak ti i a tla lai maw? Thong a tla lai na rak ti ti thong a tla kho ka ti kha khan A tla kho na ti a tla kho a tla kho a tla kho na ti a tla lai maw? Ah American hi kha zawn te kha pei na ka hal le kai nuam tuk cu zeicah ti cun Democrats pawl nih khin Democratic pawl nih khin American tuanbia ah hin president pawl hi thongtlak taktak hi an rak i thlachiat cu zei bantuk sualnak hmanh an min chiat vial lawng khin i za thongthlak taktak ding khan biatak te khan thil kan ti duh lo maka zawn te cu na bia ka van tan lai ti ka ur ngai hna amah India ram te pawl nih thongthlak ding ah an a thlachiat timi Khoika zawn ah dah um? Khoika zawn ah dah um? An tuahmi ah khin na hmuh khi a sualnak vialte ning khin biatak tein taza cuai hna selaw biatak tein tim hna selaw tu ah hin nangmah nih na chim nan chim tawn nangmah zong nih chim midang zong nih an chim tawn ko khi a ṭanhtu nih Donald Trump cu Democrats pawl nih thah an timh nan ti cu ah si ko lo maw? Thah an timh a luat a vei nan ti cu a ngai tak lo cun that duh na si law jet fighter hna bom an thlak ko la cu amah cozah si cu. Maka zawn te ah khan lo nuclear bomb na pung ti an pua duh ko la an that duh lo cu amah an si lo cu kha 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 bantuk kha conspiracy theory pawl kha ruahnak thil pawl kha vai vai ding si lo kha pawl bang hna kha an thla duh lo thla duh hna an nih cu democracy kha kha bantuk pawl kan duh lo cu. Thanks for watching Joseph Costello. Follow for more awesome instant karma action.